Ini paket kita yang kedua. Kita unboxing ya guys. Unboxing guys. Butuh gunting guys. Ini kita lanjut unboxing guys ya. Unboxing paket kedua guys. Guys, lampu DRL running flash ya, bisa jalan nanti. Ini untuk tempat lampu tembak Yamaha Aero. Spion guys, mantap guys, spion guys. Ini bracketnya, tapi kok kacanya biru ya guys. Ini bracketnya ya.